poolfinaalide esimene top 5. Viiendal kohal Pärnu võrkpalliklubi peatreener Aavo Keel. Kuulame tähelepanel. Kohal number 4 Mihkel Nuut, kes pidi olude sunnil mängima endale võõral nurgaründaja positsioonil. Aga mees näitab selles, et tüüdised oskused lubavad tal ükskõik millist kohta ja ükskõik kelle vastu mängida. Stiilipunktid tulevad attitude eest. Mihkel Nuut, Selver Tallinn. Kolmandal kohal tõestus, et eelmine sooritus polnud koba. Mihkel Nuudilt raskest olukorrast kaval lahendus, mis petab ära isegi ülikogenud Kert Toobali. Koht number 3. Taas Mihkel Nuut, Selver Tallinn. Napilt jääb esikohast ilma TalTechi Kevin Saar. Pikema pallivahetuse lõpetab klassikane paip, aga edetabelis kõrgele kohale viib selle ülitäpselt löödud pall. Ristnurka, ütleks jalgpallurist noorem vend Alari, kui keegi temalt küsiks. Koht number 2, Kevin Saar, TalTech. Esikohal Bigbank Tartu rünnak. Kui eelmises etüüdis kiitsime täpsust, siis siin demonstreerib Valentin Kordas kiirust, kõrgust ja toorest jõudu. Abistavas rollis Kert Toobal, kes noormehe välja on koolitanud. Koht number 1, Valentin Kordas, Bigbank Tartu.